ওই, বড়, আমরা ক্যান্ডিডেট। আশীর্বাদ দেন। নমস্কার, একটু দেখেন আমাদের ক্যান্ডিডেট। এই প্রথমবার আঞ্চলিক পার্টি আমরা এমসিতে লড়াই করতেছে। হ্যাঁ, আর আমরা ভোট সিম্বল। এখন আমরা যদি সুযোগ সুবিধা না পাই, তবে আমরা কেমনে, আমরারও তো বাঁচতে হইব। এই জন্য সঠিক জায়গাতে তারা যেমন আমরা বাঁচাই রাখবো, আমরারও তোমরা বাঁচাই রাখবা। অবশ্যই, অবশ্যই, অবশ্যই। ঠিক আছে না? সঠিক জায়গাতে আনারস সিম্বলে ভোট দিয়ে জয়যুক্ত করে দেন। আর আমরা মহারাজ সবাইরেই দেখি, আর সবাইরেই দেখবো। আগে তো সবাই চেষ্টা করছেন, সবাই দিছেন, আমরাও দিছি, আমিও দিছি, আমরাও দিছি, কিন্তু এবার আমরা এই দিদির লগে আমরা পুরানা হই। ও আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। আমরা অনেক পুরানা। আমরা এক লগে সবসময় মানে যেই ধন্যবাদ, ধন্যবাদ, ধন্যবাদ। এইভাবে একত্রভাবে থাকো। আরেকবার দেখা হইব দিদি। ঠিক আছে। Manang sinina chwng joto kaisa jotono. Asirwad ridi. Ani voter to tuya kho. Hingke bor ta ang bo. Hingke song to kuskri hingke ba. Hingke ang tinta jana ta hadis ko ribo, aro ko ribo. Ano mothani member no. Ang ta 18 no pension thaka. Yore. Oh, yore. Iko, iko, iko. আমাদের তিপ্রা মথার ক্যান্ডিডেট। আচ্ছা, আচ্ছা, ঠিক আছে। শোনা, আমরা ক্যান্ডিডেট। আচ্ছা, ঠিক আছে। একবার, এবার আশীর্বাদ দিয়ে দেবো। একটু মনে করে। ঠিক আছে, ঠিক আছে। একবার চান্স দিয়ে দেখেন। Chini Tipra Motha, candidate. Chini Tipra Motha, Bubagrani party 25 tarikho, 25 tarikho anaros sinno o vote rwdi. 25 tarikho. Nong emne vote bo jaga kwlai ba? Kose girls bojong na boys bojong o? Oro girls bojong o. Girls na? Girls bojong o. Kisa muitu khai anaros sinno o. Chini MDC sir. Bini khe Goldsmith. Goldsmith. Bong khe chini MDC sir. Anaros sinno simi vote rwdi. Dekun nai ya anaros sinno. Dorma torwana, aboni ukulogo norok simi tam khlainai ba. Chini yaphao, chini thani je sok painai chwng abono khaina chesta khainai. Anchalik party puila o khai tongo, contest khai tongo. Kwbangma tongo. Vote kwbang tongo. Yong, anchalik party puila aguli o election bwsai tongo. Norok Tiprasa chwng jotono borok dopha nwng ma nainai. Chini Bubagrani je songothon Tipra Mothano 25 tarikho anaros chinho, anaros chinho no vote rwdi. Dako hambai do. Hambai. Anaros chinho. Acha, da, da, ako, ako. হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। হ্যাঁ। আর আমরা তো সবাইরই দিয়ে দেখছি, একবার চান্স দিয়ে দেখেন, আমি এই পাড়ার লোক হয়ে কাজ করতে চাই কি। আর যদি অপছন্দ হয়, তাহলে তো আপনার হাতে আছেই সেই অধিকারটা। ঠিক আছে। একবার যারা ত্রিপুরা আগে শাসন করত, ওনার মানে কি, নাতিন। নাতিনের পার্টি, মহারাজা প্রদ্যুৎ কিশোরের, তাইনেরই পার্টির ক্যান্ডিডেট উনি। আমাদের চিহ্ন হলো আনারস। একটু এবার একটু সুযোগ দিয়ে দেখুন। ঠিক আছে, ঠিক আছে। হ্যাঁ। ওকে, ফার্স্ট টাইম তো। ঠিক আছে, নমস্কার। আর আমরা ভোটার চিহ্ন হইছে আনারস। আর ইনি হইলেন আমরা এমডিসি স্যার, রুনিল দেববর্মা। আমাদেরকে এবার সুযোগ দিয়ে দেখুন, এই 25 তারিখ আমাদের সিম্বল আনারস সিম্বল। এই ত্রিপুরার যারা আগে শাসন করতো, মহারাজার নাতিন প্রদ্যুৎ কিশোর মাণিক্য মহারাজ, ওনার পার্টি এটা তিপ্রা মথা। এই 25 তারিখ আনারস চিহ্নে ভোট দিয়ে একবার সুযোগ দিয়ে দেখুন আমাদের এই ক্যান্ডিডেট, আপনার এই এরিয়ার ছেলে। হ্যাঁ, নমস্কার। Nong voter oro da kake. Maro da. Ga oro. Aguli o, mane o je ward o, bono kisa sai rwdi, taklai Tipra Motha vote o contest khai tongo, sujuk rwdi, o 25 tarik, anaros sinno do, anaros sinno kisa saklai. Ano chino, hambai. Oro ne, number ne. Goldsmith. Goldsmith. Banner, banner. Oro pisong oro buka to kusa, number ne. Phung kaham. Nong vote joro nong na. Taklai kisa Tipra Motha. Are da pogos ton. Aguli sohoro ancholik party. Nwng simiya, buino khe sai rwkha. Buino khe sai. Tamo tei waisa phale phuru khe, tamo nwng bokho di. Nwng bokho nang bole. Tripura je malik, mane je শাসন করতো আগে মহারাজা, ওনার নাতিনের পার্টি, আমরা ত্রিপুরা মথা। এবার উনি ক্যান্ডিডেট আমাদের, আপনাদের এরিয়ারই ছেলে। আপনি একটু দেখেন, 25 তারিখ আনারস চিহ্নে ভোট দিয়ে এবার একটু সুযোগ দিয়ে দেখেন আমাদের। আমি পাড়ার হয়ে কাজ করতে চাই, একবার চান্স দিয়ে দেখেন কি। ইয়াং একটা দরকার। Asirwad de. Anu bo apna debe sumi no bro no kaga kaga jite deng ani deng deng bung no bung. Oh, body. Buji kha, ni nong lo buji. Oh. Mari, mari simi sai simi. Mari ka tini aro so, mari. Pia. Sini candidate. Ene nong aro koijon voter? Chwngda, ani bwsa to kwrwi. Khoroknwi, khoroknwi ta. Do, obossoi 25 tarikh o kisa muitu khai, ano sok mari no. Iya, iya, mana nih, nai? Sini Tipra Motha ni candidate, ward number 22 ni sini Goldsmith Debbarma, bono chwng bini area o bono kwplai khaina bagwi chwng door to door tini sattan simi thangwi tabuk paithak jora sokphaikha. Chwng joto nogo nogo thangmani sini onek sara mankha, jotono chwngno support khainai. O municipality election o kwplai khaina bagwi chini Goldsmith Debbarma no joto lukurokno bono full 100% vote rwna hwnwi chwngno asa. Phung kaham, belai kheno ang tini TWF bodol, chini MDC sir Runiel, ar YTF rokno ang belai khe hambai janogo, tini door to door campaign khaima o sahajyo khaima bagwi, help khaima gunwi. Ar tini wngkha 3 din, third day campaign door to door khaima gun. Ar chwng response belai kheno kaham man tongo, chini borok ni wngthung, bong borok ni wngthung, jotono bubagra no support khai tongo. Bubagra ayuk lok thung ang kaisa sana muchungo, ar chwng oboisoi kwplai wngnai. Hambai. MDC sana kaisa swngmung rwnai sanai sabo je, Tipra Motha campaign khai tongtani opposition party rok sakha je Tipra Motha kami ta, town o ta batai di, kami ta batai di hwnwi. Hingke Tipra Motha khai town o batai di kuno odhikar kwrwi da abo twi tam sanai. Odhikar tei kwrwi tongnai, chwng political party wngwi sara India ni jesa jaga phano chwng contest khainani chini odhikar tongo. Omo Indian constituency ni odhikar. Chini tabuk bubagra paharo simi ya Agartala bo chini je Tipra Motha ni sap kaisa tongnani bagwi o municipality election o, Nagar Panchayat election o chwng contest khai tongo. Tai chwng asas tongo, chwng kwplai wngnai oro bui wngtwi lamani busu tongnai no, omno chwng care khaiya. Chini samung chwng bwskang auk thangnai, chini Greater Tipraland ni bagwi chwng bwskang auk thangnai, chini mul demand Greater Tipraland no twino chwng choba khai tongnai bwskang salo, tei bubagra ni choba o chwng joto YTF sikla rok bo bono kwplai khai tongni chwng logi ri thangnai. Ayuk lothung, ayuk lothung, ayuk lothung. Chongmari o chini patangkhe no, kubang vote bai jiti rwdi. Jiti rwdi, jiti rwdi. Phainai AMC, chongmari o chini candidate no kubang vote bai jiti rwdi. Jiti rwdi, jiti rwdi. Phainai AMC, chongmari o chini candidate no kubang vote bai jiti rwdi. Jiti rwdi, jiti rwdi. Tipra Motha.